apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Na, ay nawaw! Nangala amiding gatang mo itilitso na manok, Laura, nakaw. Sikreto klaang nanang. Mawa mo ti trabaho. Kung saan mo't amang mangtad ti ex mo, iti sustin daw. Iso asya kung tinangaramid iti pamuspusan nanang. Siya kung tinagdiskarte. Ay, ibaga maanoan niya dahi ta diskarte. Tapno ang mumimot kandidatang mo. Sikreto klaang dayjay nanang. San amabalin amaamuan nyo? Alangan nyo kit din tiyaw-awat ko. Tapno adda pangaldawan nyo kan tatang. Sumurik ka pa mo Sapay na ibas ti turog ti apo ko. Agawid kami matlaang iti pag-abangan mi nanang. Ay, anya nga tano ag naud kayo laangan dito'y balay. Tapno saan nga isupay ti abang nga baybayadan yu ijay. Amok ti ugali ni manang nanang. Amang ano adda manon may baga na dayjay. Awan ti pagdanagap. Tas yak ti makaamaw makisarita kan ni manang maw. Adamot ti balay na ijay Manila. Nangalaam iti leksyon. Ninita bakit? Inyog ni Laura nga anak ta. Ay nawaw. Nangalaan naman iting gatang na. Sinalutsod ka. Hindi na mo ibaga. Sikrito ka numay. Ayan da ngayon. Di nakinuray mag. Nagawid da ni ti pagababagan da. Inbagak may ta dumagas da payang di mo kaya ti anak da. Nuapay ngamin adi na kaya ti agnaag diti balay Mabutang iti baga ni manang na. Wan nga masayang mo ti abang abay-bayadan na. Amangan numaurnumanin ti utang na itilanli dida. Kasaritap ti anak mo lakay. Mapilitan mo't lang dayjay nuawadon ti kwartada. Ni, si kamot gayam ti masalaw ko, Laura. Gamit yung mo ito binagkat mo. Ay, wan. Agakar kami iti ayanda tatang. Ay, may mayat pa'y mare. Makatipid kayo iti abang. Kun adapay ti kadwam, amang awir iti anak mo. Ay, wan Ay, isi ka ngay. Anya ngay, dyan nakita nga ipopost mo iti Facebook. Tutorial day jay. No kasano ti agdait, mare. No kasta, isumatan ti trabaho mita. Mare. Barang agsweldo akmat. Isumot ati, pakakumikuma kita. Narigat day tamari. Nang runa ka saan ka maasikat. Narigat, ngam ipadas tay latta, mare. Tutorials mo't kit di ti ipupus ko, mare. Saan akum conforme? Anya ti i-edit mo a video dita. Bakit? Tutorial lakay. Ay nawa. Ang vlog ka samot din bakit? Iso mo ti uso ita. Supay mo't dati masweldok dito'y lakay. Awan mo ti dagas na gede May maya tag-diskarte. Ngam tag-daw-dawat dita. Ay, puno day ta. Nakababain, timang namnama iti pabor, naggapo iti sabali a tao. Saan mo't akanayon kahit nga damang mangtay. Tiyanak ta. Nakaturugan. Iso nga intuloy ko manan ate raramida. Mala. Ilagpas mo da ito ta siya akong tagluto. Ayaban kan tulat ta numangan tayon bakit? Agyaman naklakay.
Tapno addaman ti maipos ko itarabi Ay, gawa na. Ay, uwan gayam. Sinigang at tilapia laang ti ilutom. Isu ti pangrabyan tayo lakay. Kung nakaluto ka kaday, ti pamigat paket. Pasensya ka. Nabayaga ka nang iway-way iti tarakan tayo. Nakaluto akong lakay. Si kalaang ti maururay. Dalaw rangay. Nakaturog na pailaan. Ay nawaw, kendo aldawan. Napuyat sa dayjay di rabi ay. Ay na yun day tanga anak ta. Anya tinapuyatan na ngay. Awam mo trabaho na. Bayab, kasaritak to inton bakarieng. No, kayat na gaplay laang iti trabaho. Tasya akong ti makaamaw mga awir iti apuko ta. Wala no kayat na. Kapilitan na. Naskan nga trabaho para kadakwada iti anak na. Anya ti planom, Laura nakaw. Plano? Wine. Awan ka ti planom nga agtrabaho nakaw. Adaak magtamangaw awir iti apukaw. Ay nawaw, adamot trabaho nanang. Anya trabaho ti dakdakamatam. Bastad na nanang. Ludan nakman kit di. Ananwam ti load. Anya kumapay. Usarik iti trabaho ka. Ay nawaw. Anya day tatrabaho maya anak ko. Basta. Ipaload yun ti number ko iti tersena. Barang makapag-diskartiak iti pangaldawan tayo. Anya? Sa dino ti papanam, Jima, nakaw. Inakman ni tulod ti kurtina nga order ni Ma'am Vina, nana. Ay, nawaw. Nukasta, agdadait kalata iti kurtina nga ginggayta, nakaw. Wen, nana, isupay ano at dati ag-order. Saan ka day, naggidan kayo kan ni Laura nga anak ko, nagpas ngay iday? Sino nga iti mga asikaso, iti anak mo? No, sana busy nila kay ko. Rumwarak mo't nga ag-deliver, nana. Kat no daduma, iranak ti agdait, no kasya nakaturog ti anak ko. Naimbagpaykin ka, nalaing ka nga diskarte. Ay, nana. Agraman tutorial videos nagarami dakmutan. Ta isupay kunak no adamot ati masweldo. Ay, wala. Iti kinangin na ti magatgatang ita panawan. Saanin nga umanay ti may sa source of income ako nada. No kasta kumama ni Laura o di mayat kumamay. Sika man ang timasalaw ko, Laura. Kasla, madi timud mo Di ka man agindi di ammo dita si ka Gemma. Amok nga ammom no apay. Ti ka di maipapan iti nakaapam iti may sa apos ti sikat a vlogger dito'y lugar tayo ti makagapo mare. Ammo matgayam. Kundi da magkapailang mat. Panagkunaket awan mo ti dakes iti naibagana. Kat na imbabay na iti comment section. Ti kunana ket agsapul tayo kano iti trabaho. Urean niya trabaho basta legal. Saan tayo amang namnama iti ited ti sabali a tao. At least, sa anak at trying hard nga agbalin a vlogger, saan akas iti daduma dita? Apay akas tamot ti bagbagam mare. Siyak samot ti patama ama. Sika talaga. No agsasao ka kunamlan asino ka mat. At least, siyak sa anak amang namnama iti online limos ako nada mare. Ar-aramid ti kabailak tapno adda ti sweldo. Ay nawaw, inayadom nga isirtirita anak ko. Nakaturog ti anak mo. Marurudak nga rod tatang. Anya man ti pakarurudam. Dayjay a Gemma kunamlan asino akalalay nga nagsasao.
Anya ti imbaga na kang kaya. Agraman ti panagdawat ko iti tulong kadag iti sikat a vloggers. Pakibiyangan na pa'y. No kasta, dahito ti ipampanakil mo trabaho. Ti agdawat ti online. Tatang. No kabailam lakit iti agtrabaho, anak ko, wag trabaho ka. Kita nagiti daduma single mother dita. Nalaing dangag diskarte. Narigat badlang numang namnama kay ti ita, ti sabali a tao. Diyan nga rod kaya't ti mabambanog, tatang. Unay ka na yan, anak ko. Si kanto ti nakakaase, no mairuam ka nga agdaw-dawat. Anya di imbaga ni tatang mo kanyak. Agpalpalama ka kanaw iti online. Anyang agpalpalamamot asasawin nyo, nanang. Dumaw dawat ka kanaw iti kwarta iti online na nakaw. Ay nawaw, agpatpatulong aklaang tapno at damay gatang tigatas kendaya per nanang. Na, tairaman mo pa iti anak mo. Sana daks ti dumawat, nanang. Una, kastakit day na kanayaw. Magnamnamakan, iti titawkin ka. Nalaklaka at trabaho day tananang. Saan akas iti daduma dita at trying hard launay. Kas kumakin ni Gemma. Na, ay, agbain kamot Laura anak ka. Di mo yawan ni Jima. Taadayaw tinagbautan yaw. Nagagad day jay akalugaran tayaw. Ang daman ti salud-sudak, Gemma, bakit? Anya day talakay? Pagtrabawan ni Laura ita. Ha? Inaldaw ko malabasan dita paraangan da. Ti cellphone na, ti iggaman na. Naidumduma nga ruti trabaho na day jay lakay. Ay, nawa. Kasano na idumduma? Online limos ti trabaho ni Laura. Nalaklakan sa piman day jay. Kasano nga online limos? Saan ka mawata na? Agdaw-dawat iti kwarta kadagiti sikat a vloggers lakay. Namin adwa nakitak ti comment na. Pang diaper ken panggatas laeng ti anak ko. Kun namutan. Anya? Wan, nairuam iti dawat day a tao. Usaran na pa iti anak na. Malagip ko kat adda ti nakaapa na iti comment section idi na palabas sa bulan. Talaga nga rod asadot Adamot ti mga awir iti anak na. Ay, day tangarod ka. Di nakit di gundawayan Hindi, agim-impake ka mat, anak. Pumanaw kami iti daytoy alugar, tatang. Ay, nawa, sa dino ti papananyaw. Agabang kami manan Nasaysayatan ti kasjay, tatang. Naupay ka kaday timbaga ni nanang mo. Da kayo tinang ibaga nga agnaed kami dito Sa ita, kasta ti bagbaga na. Saan laeng akayat ni nanang mo, ti kasta nga aramidam. Nakababay, no day tagdaw-dawat iti online, ti aramidam, anak. Makikita pa iti daduma akalugaran tayo. Di nak ngamin maawatan mo Nagboluntaryo ni nanang mo, amang aware iti anak mo. Tapno makapagtrabaho ka, di mo makayat. San ka pinadakil asadot, anak? Awan lang aruden ti suporta ti ex mo iti anak ngayon. Agsadot-sadot ka ba'y? Kanyan tulangin ti pagpanagan ti biyagyo no kasta. Manawa talaga na Laura, bakit? Bayam Ay, kasano tapo ko ta? No agrigat da. Agsublidan tumulang dito'y balay. Kasano nga rod no at dati dako sa mapasamak ka dakwana. Ay nawaw, saan nga ubing ti anak talakay. Sa may saan adata tinang papanaw kuana. Desisyon na mo day ta. Sa bagay, Hindi ka unay madanagan.
Tapno, damo lang ti pagadalan na. Malagip mo ka da, iti utang da iti sigud alan lady da binayadan tayo day. Wen. No kasta, magnamnama iti online limaus day ta Laura. Dumteng tu ti alaw, maawanan da. Ket no mapasamak day ta, siguradaw, data ti pagkamangan na. Pimanaw ka no magayam ni Laura, bakit? Wen, agab-abang da di tayan ni Nana Panyang. Ay nawaw, sayang ti kwarta. Nasaktan ngamin ka no, iti insawang ni Nana Ninita ken kwa na. Maramot lang iti pagsayatan na dayjay. Kumaa, di nan samot maawatan. Makitkita ka dagiti comment na iti post dagiti sikat a vlogger. Kasla nakakaasi unay, ang sadot mo't. Di namot kayat ti aglingit. Naimbag man, tada ti maas siya namang ti korta kengwana. Ay na, italaang dayta. Ken sagpaminsa laang mo't. Sana ka na yun. Narigat ti kastabiyag, bakit? Dayta nga rod ket lakay. Iso nga aggaggagitak. Tadyak kayat ti maitulad ken ni Laura amang namnamalaang iti online limus. Makatawanan ti napalabas. Sipod pimanaw da Laura diti balay, bakit? Maging gaita. At dada iti ayan dapan niyang. Ijay ti pagababangan da. Nalabsak idakit idi na minsan. Kumusta mo't nga tanti ka sa saday jay? Ay, dakal, tinagbaliwan na lakay. Si Mixe. Anya? Amangan mo no kurang tikang kananan. Binagaam ko man ang agawid at tuyan. No aramidak dayta. Amangan no panunutin na nga okay lang. Tikas na nga raramidon na lakay. Bayan tapay lang. Tapno at dapagnakman na. Ay. Amangan mo't no isuti pakaalaan na iti sakit na. Relax ka lang kaday. Naskay nga nakam day nga anak ta. Ngamin, adamot ti anak na. Sabay sa, lumaklakay kan bumakbakitan. No di pala sursurwan at umakdar iti bukod na saka ayawan na. Kaasin tumulang. Ni, Laura! Apay akas lang naklat ka, nakakita kanya. Si Mixi ka mo tan. Anya kumaitakin ka. Ala, saan akas ta ti pamagim idi? Awanan bibiyang mo. Di ka man feeling concerned dita. Ay, nalipata kung ti saan ta ang nagkinaawatan idi. Ta syempre, madanagan nakin ka. Ta damot ti nagkadwaan ta idi high school tayo pay laeng. Saan ka di? Nanang, tatang. Puno magayam, tinako na ni nanang mo. Si Mixi ka. Kimutungak iti stress ko, tata. Dayta, ti bunga dagiti kamali a desisyon mo, anak ko. Amok itan, nanang. No di mga kada kayo idi. No insardeng ko dayta nga online limos. No nagtrabaho ako ma. Nasayat ko mati kasasad mita. Ay, una anak ka. Saan kay kuma narigatan? Anya nga rodan te plano ita. Agsubliak dito'y balay, tatang. Agtrabaho ako ma. Tapno makabayad ak matlang iti utang ko. Una. Mayat dayta na panunot mo. Siya ka unti makaamaw iti apo ka. Agyaman ak launay, nanang. Agyaman ak tada kayo latta di tamang tultulong kanya. Uray nagkamaliak. Ay, nawaw! Di mo namnamaan ti ited ti sabali a tao. No kabaalam lakit di ti agtrabaho, aggagat ka. Iti kasta kat nasaya at ti masakbayan ti pamilyam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script,
ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.